si ko seh. Ṭhanṭhannak hla thawn thazaang lak tlang dingah Sia Khupte phuahmi Ralring tein um uh timi ka run hlan ding. Kan umnak leitlun ih kan hmuh le kan theihmi thil thlengmi zoh tikah Pathian phuansia bangin nitin in a thleng kan hmaiah caan reipi kan nei nawn lo ding. A mi pawl in hruai khawm dingah Jesuh Khrih a ṭum cing ding. Maw unau kan nun zohsal hman, caan reipi kan nei lo ve. Rundamtu Jesuh tong dingah na ralring zo maw unau? Kutsak lomi kan hrang in khaan remmi sungah kumkhua ei ceng lan dingah in hruai ding Jesuh na rei lo ding. Kan hmuh theih dah lomi natnak hrisia a leng, thinphang le mangbang in tikcu le caan kan hmang. Hmun tin ah donak thawm a thang, a karsin sualnak nitin in Sodom Gomorrah kan hluan ih leilungpi a dam nawn lo. Maw unau kan nun zohsal hman, caan reipi kan nei lo ve. Rundamtu Jesuh tong dingah na ralring zo maw unau? Kutsak lomi kan hrang in khaan remmi sungah kumkhua ei ceng lan dingah in hruai ding Jesuh na rei lo ding. Ralring tein um uh si, a mi pawl hruai dingah rukru bangin Jesuh a rat ding caan a nai. Tanmi maw kan si ding hruaimi, a tikcu le caan thlen tikah daithlang in kan um men ahcun a poi tuk kan ti leh ding. Maw unau kan nun zohsal hman, caan reipi kan nei lo ve. Rundamtu Jesuh tong dingah na ralring zo maw unau? Kutsak lomi kan hrang in khaan remmi sungah kumkhua ei ceng lan dingah in hruai ding Jesuh na rei lo ding. Maw unau kan nun zohsal hman, caan reipi kan nei lo ve. Rundamtu Jesuh tong dingah na ralring zo maw unau? Kutsak lomi kan hrang in khaan remmi sungah kumkhua ei ceng lan dingah in hruai ding Jesuh na rei lo ding. Pathian lo sunglawi seh. Amen. Lungawi, tuizan caan khalah caan ṭha caan sunglawi tak in pe leh sal ih hmang thei dingah kan nunnak lam in hruai khawmtu kan Pathian a si ruangah a hmin sunglawi sin ko seh. Tuizan caan ih rualsuak khawmtu nan zaten hitawk ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai a si. Hi tikcu pe ih nan ratnak Pathian ih ṭongkam hmangin malza lo sawm in, thazaang thar lo pek cio hram seh. Le asilen, tuizan hi kan thupi dingah cun thinlung thiang thawn ih Pathian rian timi hmangin thazaang kan la tlang ding ih, zan dangah hin ih David ih nunram ihsin ih thazaang kan la tlang ih, tuizan lam cun Pathian hnaṭuannak lam, ih Pathian rinnak lam kan vong hoi ding ih, thinlung thiang thawn Pathian rian timi kha kan thupi a si ding ih, kan ṭhum awknak ding Baibal caang cu kuat khat Timote bung 1 caang 5nak si ding. Kuat khat Timote bung 1 caang 5nak ka run siar ding. Hi bangtuk ih ka lo fial tikah ka tumtahmi cu thinlung thiang sungin a rami duhdawtnak le siaṭha thleidannak thinlung thiang le a felmi zumnak um seh ti duhnak ruangah a si. Ka tumtahmi cu thinlung thiang sungin a rami duhdawtnak le siaṭha thleidannak thinlung thiang le a felmi zumnak um seh ti duhnak ruangah a si. A ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thlawsuahnak peksak hram seh. Amen. Thlacamnak ka nei ta ding. Pathian nung Bawipa, kan lungawi, na hnenah lungawi thu kan lo sim. Tuizan caan khalah hi program nangmah kan lo sunlawih thangṭhatnak a zan nganak tiang na lamhruainak ṭha kan co kan dong ih kan lungawi em em, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Kan program in hruai rero zo bangtukin tuah na ṭongkam hmang ih thazaang kan hlawm awk dingmi a ngaitu simtu kan zate nunram hrangah a thar in hriak in thihsak in kan hrangah thazaang, kan hrangah rawl, kan hrangah cahnak thar in petu siter hram aw. Na kut ah kan caan, kan nunnak kan lo hlan. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Le thinlung thiang thawn ih Pathian rennak thu lam hoi in thazaang ih la tlang ding kan si ih, zumtu kan sinak ah hin ih kan dam sungah kanmah le kan theitawp in ih Pathian rian ding, Pathian hnaṭuannak ah tel ding cio kan si ih, Jesuh Khrih hin in rundam tikah rundamnak pakhat co ih vanram kan kainak ding lawng hrangah in rundam a si lo ih, Efesa bung 2 caang 10nak ih kan hmuh bangtukin kan hrang ih a rak timtuah ciami thil ṭha tuah dingah rundammi kan si vekin rundamnak kan conak lawngah lungawi tawk loin, duh tawk loin kan leidam sungah kanmah le kan tlin tawk tein, kanmah le kan ti thei tawk tein Bawipa in kawhnak zawn ah, Pathian in rinnak zawn ah amah riantu ding kan si ih, cuti amah riantu ding kan sinak tlunah thinlung thiang thawn ih amah rian timi hi a thupi ngaingai. Pathian riantu tampi an um ko nain Pathian riantu pawl hmuahhmuah hi thinlung thiang thawn Pathian riantu an si thluh lo ih, Pathian rian rero cingin thinlung thiang pu lo ih Pathian rian kha rak um thei. Cungah pakhatnak ah cun Pathian riantu ding kan si. Pahnihnak ah cun Pathian kan rian tikah thinlung thiang thawn Pathian riantu kan si ding kha a thupi timi te kha ih thuhmaihruai ah ka van rel duh ih, Filipi bung 1 caang 17nak ah cun Paul in ziangtin ha a sim ti a si le khan cu, mi hrekkhat cun thinlung tluangtlam loin thu an sim a ti. Thuthang ṭha cu an sim, Jesuh Khrih thu an sim hrimhrimnak ah cun ka lung a awi ko a ti. Sinain mi ṭhenkhat cun, sorry, mi ṭhenkhat cun thinlung thiang le thinlung tluangtlam zet ih Pathian thu an sim lai ah mi ṭhenkhat cu Thuthang ṭha cu sim ko nain thinlung thiang lo, thinlung tluangtlam lo ih a rak simtu cu an um. Cumi cu Paul in Filipi mi pawl hnen ih ca a kuat tikah khan a ngan lang si. Curuangah kan dam sung Pathian hrangah ṭuan ding kan si ih thinlung tluangtlam thawn le thinlung thiang thawn Pathian riantu ding kha kan si ding kha thupi zet ti kha ka thuhmaihruai sisehla. Le cuti a si len, Pathian Cu thinlung, Pathian thinlung, Pathian kha thinlung thiang thawn rian lo len thinlung tluangtlam, thinlung thiang nei in Pathian hnaṭuan, Pathian rian timi sungah ziang pawl a tel ti a si le khan cu, pakhatnak ah Pathian duhdawtnak thawn amah rian, Pathian duhdawtnak thawn amai hnaṭuannak i tel. Phundang zawng te kan von sim a si len, a hna neitu Pathian, Pathian hna kan ṭuan si lo so. Cui hna cu zavi hna, Pathian i hna a si. A hna a neitu Pathian duhdawtnak thinlung thawn a ṭuantu kan si ding kha a thupi ngaingai timi kha hmaisabiknak ah i vun rel ka duhmi si. Le ziang ruangah Pathian hna kan ṭuan tikah amah duhdawtnak thawn hna kan ṭuan a ṭul? Ziang tlukin amah duhdawtnak nei i hnaṭuan hi a thupi ti a si len, Jesuh in Peter hnen i thu a sutmi, a thu a suhnak ihsin fiang takin kan thei thei. Johan bung 21nak kan siar tikah Jesuh thihnak ihsin a thawhsal thluh hnu a si i van a kai hlanah dungthluntu pawl sursep i ngahawl i an rak um rero lai ah an hnenah khan Jesuh a va i an hnenah a va um ve i an hnenah zanriah tla ei ve i cui ṭum ah khan Jesuh in Peter a hleice in dungthluntu lakah Peter kha thu a sut. Ziangtin so thu a sut? Peter, midang pawl i in duhdawt hnakin nang in i duhdawt maw? Tiah Jesuh in Peter kha a sut. Peter in ziang a ti? Bawipa, ka lo duhdawt, a ti. Jesuh in, ka tuu note pawl kilkhawi aw, a ti. Jesuh a duh tawk hrih lo. Ziangtin a ti leh sal, Peter, nang in kei hi i duhdawt maw? Tiah khan a sut lala. Cui ṭum kha Peter in, Bawipa, ka lo duhdawt, a ti. Ka tuu note pawl cawm aw, a ti. Cumi tiangah Jesuh a duh tawk hrih lo. A sut leh sal ziang a ti? Peter, nang in kei hi i duhdawt maw? Tiah a von sut leh sal i voi thumnak a suhnak ah Peter khan a lung a sia i riahsia in, Bawipa, nang cu ziang hmuahhmuah thei thluhtu na si i ka lo duhdawt ti khan na thei ko, a ti. Jesuh in ziang a ti? Ka tuu note pawl, ka tuu rual pawl kilkhawi aw, a ti. Hitawk hi von sim ka duhmi cu ziang so a si? Jesuh hi van ah a kai thlang ding i van i a kai thluh hnu ahcun a dungthluntu pawl hi a hnaṭuan ṭuantu ding an si i hitawkah pumpak in Peter a suh rualrual in a kiang i a ummi pawl hrang khalah a huamtel ṭheh i tuihsun i nang le kei khal hi thusuhnak in in huamtel timi kha kan thei dingah a ṭha. Jesuh in thupi tak i a sutmi cu ziang so si? A hna an ṭuan thlang ding tikah i duhdawt maw timi kha Jesuh in a sutmi si. Cun Pathian hna kan ṭuannak dingah qualify ding i hmaisa bik i a ṭulmi cu ziang so si ti ahcun degree lak ta a si lo. Maw, sumpai tampi neih hmaisat ta a si lo. Thusim thiam hmaisat ta tla a si lo. Culo len thil dang a phunphun tuah ciamco hmaisat ta kha a si lo. Cumi pawl a si lo ka ti tikah a ṭha lo, a ṭul lo ka tinak a si lo. A hmaisa bik i a ṭulmi cu ziang so si? Pathian hna kan ṭuan ding tikah cun amah Pathian duhdawtnak kan neih ding kha a ṭul bikmi a si timi te kha hitawkah hin run rel ka duh. Le Pathian hnaṭuan hi a caan caan ahcun ziang kan ti ding, minung sinak ah nuam thluh ringring ding hin kan rak ruat ṭheu i, culo sawm mi a hleice in Pathian thusim pawl kan von ti deuh ke cu, pulpit ihsin Pathian thu an ron sim, evangelist, pastor pawl thu an ron sim, an thusimmi ihsin thazaang kan ngah, Pathian a hmang, cuvek pawl kan von hmuh tikah hin thusimtu si ding hi a va nuam zik ve kan ti, Pathian hnaṭuantu pawl khi nuam zet dingah khin kan rak ruat ṭheu. Le Pathian kan rennak ah thinlung cu a nuam e, cun a caan caan ah nomnak hmun i in dinter caan tla voi tampi a um ko. Pathian hna kan ṭuannak ah. Asinain Pathian hnaṭuan hi lamzin nuam a si ringring lo. Curuangah hin amah Pathian duhdawtnak neih tel lo a si ahcun Pathian hna hi rei ngaingai ṭuan zik tluak hi a harsa hau kho. maw, soiselnak maw, nautatnak si maw, hmuhsuamnak si maw, ziangziang si maw, harsatnak, lei dan ih harsatnak tete vun ton caan a um tikah cun amah Pathian duhdawtnak kan nei lo si len Pathian hnaṭuannak, Pathian hnaṭuan hi dungtolhsan a ol takte si. Curuangah Jesuh in Peter hnenah i duhdawt maw timi kha thupi takin a sut. Tuizan caan khalah nang le kei khal kan nunnak hi kan check awk dingah ka duh ve. Kanmah le tawk zawnte ih Pathian kan rennak ah, a hna kan ṭuannak ah hin, kan rualpi pawl an tuah ruangah kan tuah ve men maw? Lo len, thil dang pakhatkhat ruangah kan tuah men maw? Maw amah Pathian duhdawtnak thinlung thawn kan tuahmi ha a si timi kha pumpak kan nunnak tin cio kan check awk dingah ka duh. A thupi bikmi cu amah duhdawtnak kan neihter ding kha a thupi bikmi a si. Duhdawt, a hna kan ṭuannak ah hin duhdawtnak a um cih lo a si ahcun, hnaṭuan hi ziangah a cang thei, phurrit ah a cang thei maw? Duhdawtnak a um cih lo si len phurrit ah a cang thei. A caan caan ahcun Pathian hrangah kan vun hmang aw ih kan vun hman awk pek ahcun nuam tla kan ti ih si lo sawm. Kan di tla rong riam. Kan ṭuan pek ah kan tei tla kan tei ma. Kan vun tuah pek ahcun phurnak tla um deuh ih cun mi in tla in rak lawm phah thawn kanmah in tla manhla kan ti. Khua a rong rei deuh deuh tikah, khua a rong rei deuh deuh tikah minung phurnak men tla a cem leh ṭheu. Soiselnak tete tla a rong um leh sal ṭheu. Cutikah cun amah Pathian duhdawtnak kan neih lo si len kan par ih tuah ding a rong thlengmi pawl hi phurrit ah an cang ṭheu si. Ṭuan cu ṭuan phah rero cing si in thinlung nuam tinak thawn ṭuan si nawn loin phurrit ti cing phah rero ih ṭuan hi um thei. Asinain amah Pathian duhdawtnak kan neih tel a si len ziangvek khalah hin a hnaṭuannak ah hin phurrit ti a um dah lo. Harsatnak a um khal a si len thinlung hi a nuam ih maw? Ziangvek dinhmun te kan vun thleng khal si, amah Pathian duhdawtnak kan nei si len, a hnaṭuan hi taksa zawng in a har khal si len, thinlung lam hi a nuam ringring si timi te kha run rel ka duh. Minung dan khalah si lo maw? Kan duhdawtmi hrang ih kan tuah, kan ṭuannak ah hin harnak a rak um phahphah hmanah kan poisa lo. Kan duhdawtmi hrangah cun har khal kan tuar thei. Si lo maw? Tulai cu san tla a rung thleng awk vivo tikah kannih tlangval lai thawn vun tahṭhim dingah cun tulai san cu tampi danglam zo maw? Kannih tlangval lai cun khi, fala inn vek ih va len ṭiamṭiam ih tlangval rual a tomtom ih va to vek ih fala len san ah khan kan rak tlangval man zo cu. Mai inn hman ih hnaṭuan paih tuk lem lo khal tio. Mai inn hman ih mi pe kheh paih tuk lem lo te khal fala inn ah cun law ngaingai ṭuan ṭauhṭauh. Kutpuar kirkir khal si len, na ti lo vekin si lo sawm. Kan duhmi hrang ih kan va tuahmi kha taksa in har a ti khal si len thinlung khi rak nuam ṭheu. Cun hrehnak tla kan nei lo. Baibal ah fiangten kan hmuh theimi cu Jakob ih nunnak ah khan Rachel kha a duh zet ih Rachel nei ngah ding khan kum 7 hna a ṭuan ih cumi ah a duhmi Rachel kha co ngah loin a u Leah sawn kha co cu maw? Cutikah khan Rachel kha a ngah lehsalnak dingah kum 7 a dang kha ṭuan a ṭul. Mah lawngte a pa khan a neiter hmaisa, a neih thluh hnuah khan kum 7 kha ṭuan bet ding kha si. Kum 7 a vun ṭuan bet tikah khan Jakob in har a ti maw kan ti si len, lei taksa in a har cu a har a tinak caan cu um ve ko ding nain Rachel kha a duhdawt ih ruangah, a duh ih ruangah kum 7 kha rei lo tein a thei a ti. Pakhat pa tla cun a rel ih, Kawl hla ih Moro, Mora, Bo, Dapi, Me, Ma, Mo, Bu timi hi Jakob thuanthu si an phuahmi si a ti. Thungai cu si zik lo tio. Jakob khan Rachel kha a duhdawt tuk ih ruangah kum 7 a vun ṭuanmi khal kha rei lo te vekin a thei. Ka vun rel duhmi sawn cu duhdawtnak a um a si len harsatnak hi a pah thlang thei. Duhdawtnak a um a si len harsatnak khalah thinlung nuam takin a ṭuan thei. Curuangah Pathian hna kan ṭuannak ah hin, Pathian kan riannak ah hin, amah Pathian duhdawtnak kan neih tel ih, amah Pathian duhdawtnak thawi a hna kan ṭuan timi a thupi ngaingai. Pathian duhdawtnak thawi a hna na ṭuan a si len, harnak na ton ṭheu khal a si len, na thinlung a nuam ding ih, cuih harnak ih ruangah dunglet hoi duhnak na nei cuang lo ding maw? Le duhdawtnak thawn kan ṭuan lo a si ahcun, mal takte soiselnak le relsiatnak vek a rung um cun maw, Pathian hnaṭuan tla hi colhsan olte si lo maw? Fellowship ah kan von hmang aw, group ah kan von hmang aw, pawlkom pakhat khat, biakinn pakhat khat ah kan von hmang aw, kanmah kan thei tawk tein kan ṭuan hleu lo, kan ṭuan hleu lo ih, kan thei tawk tein kan ṭuan kan ti lai ah, cunu ih thil ti dan, cupa ih thil ti dan, kan dunglam ihsin in soisel tikah cun, himi ka ṭuan ih ruangah ziang so hlawknak ka ngahmi um, ziang lakha hman ka ngah cuang lo, cuti an ih mi soisel rero ka ṭuan ṭulnak um lo ti ih bansan tuk ti hi ol takte. Curuangah Pathian duhdawtnak kha kan neih tel lo a si len, soiselnak, nautatnak, harsatnak a rung thlen a si lo cu ngol olte, bansan ol takte, colh mai ol takte. Sinain Pathian duhdawtnak a neitu taktak pawl hi cun in duhdawtnak ruang ih Jesuh Khrih a rak tuarmi liangluang thei in ziangvek harsatnak khalah a hnaṭuan hi an cawl dah lo ih an ngolsan dah lo si. Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Dungthluntu pawl nunnak kan zoh cun harnak tamtak an tuar, soiselnak tamtak an tuar. Asinain thinnuam in Pathian hna an ṭuan thotho. Ziang ruangah? Amah Jesuh Khrih Pathian duhdawtnak thawn a hna an ṭuan ruangah a si timi te kha hmaisabik ah thazaang ka run pek awk duhmi sisehla, Charles Spurgeon, Spurgeon cu a hmin kan theih lar zetmi si ti. Anih in ziangtin ha rak ti ti si len, Pathian kan duhdawt hmaisa lo ahcun midang khal rei kan duhdawt thei lo ti. Maw, Pathian duhdawtnak kan neih lo cun midang reipi duhdawt khal a har, a theih lo a ti duhnak san si. Cuvekin Pathian hna kan ṭuan kan ti tikah mahte lawng ih ṭuan um thei lo, midang thawn ṭuan a si ringring, midang hnen ih va ṭuan kha a si ringring. Cun hin Pathian duhdawtnak kan neih le lawngah a hna hi reipi kan ṭuan thei ding si, midang khal kan duhdawt tel thei timi kha sisehla. Le a pahnihnak ah thinlung thiang thawn Pathian hnaṭuan timi ahcun ziangmi a tel hrih kan ti si le khan cu Pathian sunlawinak ding hrangih ṭuan maw? Pathian sunlawinak ding hrangih ṭuan. Mai sunlawinak ding si lo, mai hamṭhatnak ding si lo, mai hminthan duh mennak, mai hminṭhat duh mennak si loin Pathian sunlawinak hrangah ṭuan. Maw, cucu thinlung thiang thawi Pathian hna kan ṭuan tikih a rorah suahmi si. Kuat 1 Korin bung 10 cang 31nak ah kan theih lar zetmi ei le in thu ih a nganmi cu a si ko nain ei le in lawng si cuang loin tuizan ah sim ka duhmi cu Kuat 1 Korin bung 10 cang 31nak ah ziangtinkim nan tuah mi ah hin ziangtinkim nan tuahmi hi Bawipa ih sunlawinak hrangah tuah uh, Bawipa ih sunlawinak hrangah siseh, a ti. Curuangah a hna kan ṭuannak ah hin Pathian hi sunlawinak cotu ding a si. Pathian hi sunlawinak pe ringringtu ding kan si. Bawipa sawn in sunlawinak hi co ringring hram seh timi kha pahnihnak ah thazaang vun pek awk ka duhmi si. Pathian hnaṭuan hi, Pathian ren hi malsawm donnak a si maw? Si e. Pathian hrangih kan hmang aw nana, Pathian hrangih pum kan pe aw nana a si ahcun, Pathian cun amai hrangih pum a pemi le hna a ṭuanmi pawl hi a dungtun men lo, a zoh men lo, ziangti zawng in si maw, malsawm cu a pe hrimhrim ko. Curuangah Pathian hnaṭuan hi malsawm donnak a si, Pathian thluasuah donnak a si. Amah lawngte kan ṭuan dan dingah a thluasuah duh men ruangah, a malsawm co duh men ruangah Pathian hi kan rian ding a si lo. Maw? Pathian hnaṭuan cu malsawm donnak a si. Asinain a malsawm beisei in a hna kan ṭuan ding a si lo. Kan ṭuanmi hi amai sunlawinak hrangah ṭuan ding kan si timi te kha tharin thazaang la leh sal sehla. Jesuh leipar ih a um lai ah hin minung tampi in a dung an thlun. A caan caan tla cu a thawng tel in Jesuh dung hi an thlun si. Jesuh dungthluntu tam zet an um, asinain Jesuh an rak thlun tikah an thlunnak a san hi a bang aw cio lo. Ziang ruang so Jesuh an thlun? Jesuh thlun ding ih anmah turtu kha ziang so a rak si kan ti a si len, mi ṭhenkhat cu rawl duh men ruangah maw, rawl duh men ruangah Jesuh in rawl a dar ruang ih Jesuh dung rak thlun hi an um. Johan bung 6 cang 26nak ah kan hmu thei. Cule mi ṭhenkhat cu ziangti vekin so Jesuh dung an thlun kan ti sen, mangbangza a tuahmi hmuh duh men ruang ih maw, amah zum ti si cuang si loin mangbangza a tuahmi hmuh duh men ruang ih Jesuh rak thlun khal hi an um. Cu lawng si loin pawisa ngainatnak thawn, tangka ngainatnak thawn a dung rak thlun khal hi an um. Le curuangah hin Jesuh dung an thlun tikah hin an thlun cio ko nain an thlun san kha bawng lo. Phundang zawng kan sim a si len, mi ṭhenkhat cu mah hlawknak a um ruang ih rak thlun men tla an si. Curuangah Pathian hna kan ṭuan tikah hin, Pathian na ren tikah Pathian cun ṭha a ti tawkin na parah mal a lo sawm ding. Asinain nangmah in Pathian na rennak ah hin a malsawm beisei ih rian ding na si lo. A malsawm haheuh men in rian ding kan si lo timi te kha kan thinlung sungah hin kan hminsin dingah ka duh. Pathian sunlawinak hrangah ṭuan awla na hahdam ding maw? A caan caan ah cun ziang ruangah so kan ngol ṭheu, ziang ruangah so kan ngiau a kiak ṭheu, ziang ruangah so ti ṭha paih nawn lo ih kan um ṭheu kan ti si le khan cu Pathian sunlawinak hnakin kanmah sunlawinak kha kan rak ret thupi tel ṭheu ruangah a si. Kan vun cangvai ṭha deuh ih kan cangvaih ṭhat tlukin mi in in lawm sehla ti hi kan rak beisei tel ṭheu ih ti aw. Mi in in thangṭhat sehla, in lawm sehla, lungawi thu in sim sehla, nang cingcing in ti sehla ti ih mi hnen ihsin thangṭhatnak lo le aw ka ṭha kan rak beisei ṭheu. Pathian thu kan ṭuanmi parah mi ih midang hnen ihsin thangṭhatnak ngah a sual ka tinak si lo, midang lawmnak ngah a sual ka tinak si lo, va lawm awk khal a sual ka tinak si cuang lo. Mah lawngte kan thinlung in cumi sawn beisei in thupi sawn ih a ret pang a si len, kan beisei vek ih mi ih lungawi thu in sim lo tikah, in lawm lo tikah, in fak lo tikah, ti ṭhat paih nawn lonak hi a suak ṭheu. Curuangah hin Pathian sunlawinak ah na ṭhum awk a si le khan cu mi in an lo lawm lo khal a si len, an lo fak lo khal a si len, na thinlung a hahdam ding. Si lo sawm. Ni cu kan hruaitu pawl kha hi san an tlai lo tuk. Mi fak, mi lawm khal an thiam lo, si lo sawm. Kan kai kam a ṭong suak lo kha san kan thinlung tein kan rak hlam ṭheu cu. Le minung sinak ah cun va mawh thuk awk ci ding cu si cuang lo. Mah lawngte thupi sawn ih kan ruat dingmi cu Bawipa sunlawinak si. Pathian ih i hman zet khal a si len, thusim lamah Pathian ih i hman zet khal a si len, thangṭhatnak hlasak lam ih Pathian ih i hman zet khal a si len, midang thazaang va peknak lam ih Pathian ih i hman zet khal a si len, peknak lam ih Pathian ih i hman zet khal a si len, sunlawinak cotu ding cu Bawipa ringring si hram seh. Maw? Mi in ai na va thiam ve, na va ti ṭha ve, nang cingcing in ti tikah kan thinlung tein Bawipa sunlawi uh si. Aw, Bawipa ih ruangah timi kha Pathian hnenah sunlawinak kan pek ringring thupi cu lo le khan maw? Mah le mah hi rak uar awk ih hnarkua vang lawk mai ol te. Si lo sawm, mi in run lawm tikah thinlung phur ih Allah ti ih keimah ka si bik timi thinlung put hi rak neih pang sual hi ol te. Curuangah Pathian kan rian tikah hin Bawipa sunlawinak hi ret thupi sawn ringring ding kan si. Paul ih nunnak te hi ka duh zet ih a siar in ka run siar ding. Filipi bung 1 cang 20nak ah Paul in hitin a ti: Ka duh bikmi le ka hngakhlap zetmi cu, maw? Paul in a duh bikmi le a hngakhlap zetmi cu ziang a si timi kha run rel ding. Ziang a ti? Ṭuanvo ka neihmi hi ṭuan suak hram ningla, cule ziangtik caan khalah le a hleice in atu fang hrimhrim ah hin ralṭhatnak thawn khat tahratin ka nun ah siseh, ka thi ah siseh, ka thinlung, ka taksa zate thawn Khrih hi upat hmaihngalnak pe thei ningla ti hi a si. A tawi zawng in kan van rel a si len, Paul ih duh bikmi le hngakhlap bikmi cu ziang so si ti a si len, a thinlung le a taksa zate thawn Khrih hi upat hmaihngalnak pek ding hi Paul ih duh bikmi le hngakhlap bikmi a si timi kha kan hmu thei. Curuangah hi lungput hi kan lungput si ve hram seh. Culo sawm, ziangha kan duh bikmi, kanmai hmin ṭhatnak ding maw, kanmai hamṭhatnak ding maw, si lo ve, Bawipa ih sunlawinak kha kan duh bikmi a si ding kha a thupi. Le thil a taktak ih a cangmi ka run lo hlawm ding ih, a hmin thil ṭha lam cu si ko nain hmin ka run rel lang lem lo kei. Mi pakhat in anmai khua ah hin, ziang ka ti ding, farah harsa pawl tla bawm, an khua pawl ih thil ṭulmi pawl tla tuahsak ti vek khan, an khua le an ram hrangah hin thil ṭha tam zet a rak tuah. Cule voikhat cu khai an khua hrangih thil ṭha rak tuah rerotu hmun dang ih a ummi kha an khua ah khan a ra tlawng, program pakhat ah khan a ra tlawng. Cutikah khuamino pawl an lungawi tuk ih a ra ding ti an theih tikah khan an rak hmuak ih an khualuhnak ihsin. Cunah mino pawl cu a tlar khat an rak ding ih, cutikah mino hotu in cumi pa ih hmin cu a sal ih, a hmin a run sal tikah mipi pawl in a nunkhua sau hram seh, a nunkhua sau hram seh, tiah sunlawihnak an rak pek an ti ngei cu. Leidan ah kan vun zoh si len thil awm zet a si. An khua hrangah thil tam zet thil ṭha tuahsak tikah an lungawi tuk ih sunlawihnak an rak pek ih a hmin an sal ih a nunkhua sau hram seh, tiah an rak au. Sinain tikcu le caan a rung rei ih leh hnuah khan ziangtin thil a rung um ti a si len cupa in thlacamnak ah a relmi cu, hmaisa ka rat ṭum ah khan khua ka luh ding zawngah ka hmin nan sal ih a nunkhua sau hram seh, a nunkhua sau hram seh, ti nan aumi hi tuihsun ni tiang ka thinlung ka hnak hi in dauh ringring. In sunlawihnak, nan lungawinak nan langternak a si ti hi cu ka thei tuk ko nain Pathian hnakin keimah hi ka sunglawi sawn in ka ruat aw ih khami khan ka hnak i dauh ringring ih curuangah hin ka um a nuam thei lo. Curuangah thla kan cam ding, Pathian sawn sunglawi sawn seh, Pathian sawn hi sunlawihnak kan pek ding, tiin thla kan cam ding a run ti cu maw? Cumi a run rel tikah ka thinlung i tham nasa. Mi ṭhenkhat sisehla cu kan hnar a vang deuh zet ding seh sawm. Cutawk, cumi lai ah khami khua ka feh ih cutin cutin an rak au, kan rel huhau men thei. Anih a thinlung cun a lungawi lo si loin amah hnakin Pathian sunglawi sawn vek ih a theih hman kha a hnak rak dauh si, a um a nuam lo si. Ziang ha rel ka duhmi, ziang vek te kan tuah khal a si len, minung lang loin Bawipa sawn lang ringring aw sehla, Pathian sunlawinak sawn hi kan nunnak ah hin lang suak ringring hram seh timi hi thazaang ka vun pek aw duhmi si. Himi thawn pehpar aw in kawhhran san thuanthu ih thil a rak thlengmi lak ih a tel vemi thil pakhat ka run rel ding ih, cumi cu Mirang cun the five solas an ti ih, sola timi cu Latin ṭong a si ih, lawng tinak a si ih, lawng panga maw, lawng panga tinak a si. Himi cu ziang ruangah a rung suak ti si len, 1500 kiangkap ah khan a si. Cumi lawng panga cu ziang ruangah a rung suak ti si len, zirhsualnak kha Khristian lakah hin a rak karh tuk ih, cumi zirhsualnak lak ihsin mipi pawl kha Pathian thu ah hruai lut leh sal ih, Pathian thudik cu himi a si ti mipi pawl ih an hmuhsuah theinak dingah lawng panga kha an rak tarlang. Cumi panga cu ziang so si ti si, pakhatnak ah Sola Scriptura an ti. Cumi cu Bible lawng, Pathian thu lawng tinak si. A umzia cu Pathian thu lawng hi kan nunnak ah lal bik seh. Pathian thu lawng hi kawhhran ah thu nei bik seh. Minung in thu nei bik hlah seh. Bible Pathian thu lawng hi kan nunnak ih thuneitu ding bik a si timi an rak au suahpinak ah Pathian thu lawng an rak ti. A pahnihnak ahcun sola fide an ti ih, cumi cu zumnak lawng tinak a si. Rundamnak kan conak cu thil dang a tel lo, zumnak thawn lawngin a si, an rak ti. Cuihsin a pathumnak ah sola gratia an ti, cumi cu zaangfahnak lawng tinak a si ih, thil dang porh ding kan nei lo. Pathian zaangfahnak lawng hi Pathian ih in rundamnak hrampi a si. Zaangfahnak lawng timi kha an rak aupi. A palinak ahcun, Solus Christus an ti, cumi cu Khrih lawng ti si. A dang rundam theitu zohman an um lo. Khrih lawng hi rundam theitu a ummi a si, in rundamtu um sun a si timi an phuan duhnak a si. A netabik ka rel tum, ka run langter duh bikmi cu, a netabik ahcun Soli Deo Glory an ti, cumi cu Bawipa lawng in sunlawinak co seh. Sunlawinak cu Bawipa ih hrang lawngah an rak ti. Curuangah hin ziangvek ih Pathian hna kan ṭuan khal a si len, sunlawinak a cotu ding cu Bawipa lawng hi a si. Sunlawinak hi Bawipa ih hrang lawngah a si timi kha mipi pawl Pathian thu ih an kir leh sal ih, himi hi Baibal in zirh vek a si ti an theih theinak hi an ausuahpimi sola timi panga lakah sunlawinak hi Bawipa ih ta lawng a si, Bawipa lawng ih co ding a si timi hi kawhhran thuanthu khalah nasa zet ih an rak aupimi lak ih a telmi a si. Cun tuihsun ni khalah zumtu unau, nang le kei in Pathian hna kan ṭuannak ah hin kanmah ih sunlawinak si loin Bawipa ih sunlawinak si ringring hram seh timi kha pahnihnak ah thazaang ka pek aw duh. A pathumnak ah tawizawng tein kan tikcu rak feh cak nasa. Thinlung thiang thawn Pathian hna kan ṭuannak ah a ṭulmi pakhat cu ziang a si ti si len, mualpho huam ih ṭuan maw? Mualpho huam ih ṭuan. Mualpho huam ih ṭuan kan ti tikah mualpho zawng in kan ṭuan ding ka tinak kha si lo maw? Mualpho ṭul a um a si ahcun mualphonak khal hreh loin kan tawt tlang, kan pah tlang ko ding ti duhnak a si. A mualpho zawng kan va cangvai ciamco ding ti forhawknak lam kha si lo maw? Le Pathian hna kan ṭuannak ah hin ṭuan khawsuak thei lo ding ih in dawnkham ṭheutu thil pakhat cu ziang so si ti si len, mualpho phannak, lo len ningzah phannak si. Ai ha thu le ka sim dah si lo, hla le ka sak dah si lo, cutin le ka ti dah si lo ih, min in hnihsan pang ke, min in nautat tat pang ke si lo sawm. Kannih cu zirnak le kan nei fawn si lo tiah mah lam ih sambaunak kha tum takin hmu ih Pathian hnaṭuannak ah mualpho phang, mi ih nautat phang, mi ih ziangrel lo phannak kan neihmi hi Pathian hna kan ṭuannak ding ih in dawnkham ṭheutu thil si. Curuangah tuizan caan thazaang ka pek awkmi cu mualpho zawng in kan ṭuan ding ka tinak cu si lo nain a ṭul ahcun mualpho huam khal in Pathian hna kan ṭuan ding. Zu duh tuk ruang ih mualpho cu ningzahza a si. Si lo sawm. Pawisa hman thiam lo tuk ruang ih mualpho khal ningzahza a si. Mah san tlaih lo zu va tuk ruang ih mualphonak kan tonmi pawl tla ningzahza a si. Asinain Pathian kan rennak ruang ih kan sual mawh ruang ih mualphonak si lo. Kan tlintawk te kan ṭuan na cing ih mualphonak hi cu maw ningzah a si lo. Bawipa sunloihnak ding sawn si. Curuangah a ṭul ahcun mualpho huam ngam ih ṭuan ding kan si. Ai, kei cu ka cuti tuk. Ai, kei cu hlasak ka thiam lo, kei cu ka aw ṭha lo, mi hmaiah ka ding dah lo, ti vek phannak kan neihmi kha in dawnkhamtu si nawn hlah seh. A ṭul si ahcun khuk ṭhia thlur thlo kho in kan ding mai kei cu. Si lo sawm. A ṭul ahcun aw ṭhia dut do khal in hla kan sak mai kei cu. Ziang leilung hna kan ṭuan lo pi, Bawipa hna kan ṭuan si, si lo sawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih hman in nang le kei rundam kan si theinak dingah mualphonak hmuahhmuah lak ih mualphonak tawpkhawk bik hi a pah tlang hau kho. Ziangruangah so anih hrang ih mualpho cu kan hreh ding? Si lo sawm. Curuangah mualpho cio cio lakah mualpho sunglawi bik cu kan Bawipa Jesuh Khrih hrang ih mualpho hi. Mi nautat, in nautat khal sen poisat ding a si lo. Bawipa ih ruang ih kan par ih thlengmi si timi te kha thazaang run pek aw ka duh. Voikhat cu saya pakhat in a thinlung sungah hin hlasak a hiar tuk ih amah te rori ṭingṭang vun tum ih hlasak ding kha a thinlung ah khan a um tuk. Cule ṭingṭang le kithum lawng a thiam. D key le A key le G key hrawng maw? Cu lawng kha a thiam ih, sinain a thinlung ah um tuk ih a ka sak ding a ti ih, mualpho le mualpho ah a ti. Cutin khawmawhnak ah solo dingin hmin a pe. A vun solo ih pakhatnak le chorus cu a tlin tawk tein a ṭingṭang kithiam sunte thawn a vun sak. Amah hi hlasak minung khal a si lo ih a vun sak. Cucun amah ih tumphah thawn kha a sak lang thei nawn lo ih pakhatnak le chorus a sak thluh ah ziangtin so ti ti sin. Ziang khal le a sak in ka run sak lo ding ih a siar in ka run siar top mai ding a ti ih cang hnihnak le cang thumnak kha a siar in siar top mai. Ka vun rel duh cu ziang so si ti si lo khan cu mi hmaiah, mi in thiam in ti seh ti zawng in sak ding si bang ta sehla a sak hrimhrim lo ding. Sinain Pathian in a thinlung sungah sakhiarnak a neihtermi kha topi men loin mualpho le mualpho ah tiah mualphopi lawlaw in a thinlung ih Pathian ih duhnak a neihtermi kha tuah suak si. Ziangtluk in a sunglawi. Si lo maw? Cun Pathian in kan hmaika ih tuah ding in retmi hi a ṭul len kan mualpho ko ding. Ka sermon hmaisa bik ka cing ve ringring ih pulpit ah ka to ih ka nauhak te lai si, kum 10 ka ti hrawng fangte si. Pulpit in i phen cu ka fate tikah khan mipi kha ka hmu thei tuk lo. Tu cu Thuthang ṭha simtu kan sawm ding an ti, ka vung ding ih pulpit hmai, pulpit parah ka vung ding ih mipi ka vun zoh cu mit hmuahhmuah in keimah in zoh cu maw? Cucun ka vaivuan ṭheh. Thusim ding pawl khal khi hlau thluh ziangtin si maw kha um aw hiamhiam. Thusim ṭhan ahcun mipi in mi in zoh keuke le kan thusim hi a rak nuam nain hmaisa bik ahcun maw mipi ih zohmi si hi a rak zam aw duh ngaingai. Ka vun rel duh sawn cu cuti vek a thleng khal a si len Bawipa ih hrang ih kan tuahmi si. Mualpho ṭul le kan mualpho mai ding. Kan tuah vivo ding ih Bawipa in a hnaṭuannak khalah sang sinsin ah ṭha sinsin in in tung ding vivo ding si. A ka mualpho pang ding tin phangin kan sup aw a si len ziangtik hmanah pitlin ti kan nei dah cuang lo ding. Tui kan sinak tawkte kan tuah vivo mi hi leh hnu ah pitling vivo sawn ih kan nunnak karbak in ṭhangtertu a si timi te kha kan thei dingah ka duh. Le, netabik ah Baibal cang pakhat ka run siar ta ding ih cutin ka thusim kha ka duh tawk ding si. Kuat hnih Timote bung 1 cang 8nak ah Paul in Timote hnen ih ca a kuat tikah ziangtin so a ti ti a si len, kan Bawipa ih thu cu sim dingah na ningzak hlah. Khrih hrangih thawng a tlami keimah hrang khalah na ningzak hlah. Pathian ih thazaang a lo pek vekin Thuthang ṭha hrangah zonzaihnak tuar ngam sawn aw. Paul in Timote minote kanmah vek Pathian hnaṭuan thazaang a hei pek tikah na ningzak hlah. Keimah thawng ka tlaknak khalah na ningzak hlah. Cu hnakin zonzaihnak tuar ngam sawn in ṭuan aw, tiah Paul in Timote thazaang a pek bangtukin kannih khal mualpho a ṭul len Bawipa ih hrangah cun mualpho khal huam in kan hmaika ih tuah dingin pekmi hi ṭuantu si cio uh si timi kha tuizan caan ah, thazaang ka pek awk duhmi sisehla, cun thinlung thiangte Pathian rian kan timi sungah ziang pawl a tel, amah Pathian duhdawtnak nei ih a hna kan ṭuan ding a thupi, amah Pathian sunlawinak kha thupi bik ah ret ringring ih a hna kan ṭuan ding thupi, kan ṭonṭaihnak hin in supter loin a ṭul a si ahcun mualpho khal huam in amah rian ding kan si timi te kha, ka thunetnak sisehla, a ṭongkam kan sim, kan phuan, kan relmi kan zate hrangah Bawipa in a thar in mal in sawmsak hram seh. Amen. Ka lungawi. Kan hlawk tlang cio ding tiah zumnak ka nei. Keimah hrimhrim khal tampi hlawknak ka nei, thazaang tampi ka ngah a si. Pa Pathian in Sayapa hmurka nunnak a thar in lo thluasuah vivo hram seh. Tu caan ahcun kan caan kan peh zom hrih ding ih, pakzai thawn thangṭhatnak hla kan rak ngai peh hrih ding ih, pakzai in sasaktu dingah kan singer Siangmun Zapiang Bawi Khrih hmin in kan sawm le sal hrih ding a si. Biaknak hla thawn thazaang lak tlang neh dingah minung mithmai kan zoh lo timi ka run hlan ding. Milai hmai sunlawi hminthang hawltu men ka si ahcun, Khrih dungthluntu sal rinum ka si lo ding. Milai hmai ih sunlawi hminthang hawltu men sinak cun, Jesuh ih ruang ih mualpho tuartu si a ṭha sawn. Minung mithmai men kan zoh lo, Thlarau Thianghlim ka nun hruaitu, ninghan caan ah in hnemtu rualṭha a si. Minung lennak ropinak cu rei lo te ah ziam mai ding, Pathian lennak cotu fahniang awmi kan si. Caan remcang te um caan khalah kiltu Thlarau Thiang kan nei. Joseph kiltu Thlarau Thianghlim ka nun hruaitu. Milai hmai ih thiamco tumtu, feltu men sinak cun, Jesuh ih ruang ih mualpho tuartu si a ṭha sawn. Minung mithmai men kan zoh lo, Thlarau Thianghlim ka nun hruaitu, ninghan caan ah in hnemtu rualṭha a si. Minung lennak ropinak cu rei lo te ah ziam mai ding, Pathian lennak cemtu fahniang awmi kan si. Caan remcang te um caan khalah kiltu Thlarau Thiang kan nei. Joseph kiltu Thlarau Thianghlim ka nun hruaitu. Milai hmai ih thiamco tumtu, feltu men sinak cun, Jesuh ih ruang ih mualpho tuartu si a ṭha sawn. Minung mithmai men kan zoh lo, Thlarau Thianghlim ka nun hruaitu, ninghan caan ah in hnemtu rualṭha a si. Minung lennak ropinak cu rei lo te ah ziam mai ding, Pathian lennak cemtu fahniang awmi kan si. Pathian lawng sunglawi seh. Amen.